Umviriza rero ndakubwira, je ngira ngende kuryama, mbyuke nsanga wahishije ivyombo, wabyoge. Yego, umvyure nyene ibintu washize ku meza. Sinkeneye yuko uzoguma. Nje narongoye kweri. Abandi bagabo iyo bakoze ikosa ntibaronka ababahanura gusa, je ndaronka uwo mpanura akavuga ati yuko nakoze ikosa. Sha, kuzana umugore mwiza nk'uyu kweri, Mana warampezagiye kweri, warakoze. Kabwo nyarutse ngiye koza ivyombo, guteka, nce ndamuhamagara inyana nazisize kw'isahani. Va mu muryango mwiza. Chéri, byari biryoshe. Baza bino birate nyawe, kandi ndabikeneye mu minota 2 bizobe ubihejeje kubyoza no kubikamuza. Ndabikeneye ubu nyene. Nibi biza kukamuka gute ko mbona menga kugira vyo? Nakubwiye ubigirana n'ingoga, sinkeneye ko unsiguza. Koza ibirato ntabyiza. Umugore wanje nawe ngo tweme mu minota. Kurongora umugore mwiza kweri, akarabo kanje koroha ndahari. Kabura. Kurongora umugore mwiza. Kabura. So. Ivyo ni biki? Nibiki? Kabura, byakabaye ryari ufise ikirenge kingana uko. Umugore ambariye ibirato vyume mu None minota uri 2. koza ibirato vy'umugore? Abikeneye mu minota 2, reka. Mama akabimbwira yuko wariye umuti. Kuzana Nkahariya. Kuzana umugore mwiza ni vyiza. Ibirato, Kabura, banza wicare, ndakubwira. Banduze Kabura, ndakubwira. Ndaje. Umugore ambariye ati ibirato vyume mu minota 2, ndekura. Kabura, banza urindire ndakubwire kwa. Banza urekure. Rindira ndakubwire, Kabura. Je nazanye umugore mwiza, reka ndamwiteho. Ushaka irya nzobe izogenda. Oya, none inzobe, Kabura, banza Oya, wegera. banza urindire ndakubwire. Reka Kabura, Kabura, banza urindire kwanza. Reka je Ndakubwire. ndavyara. Je ndavyara, ujya atavyara wawe. Kabura, inzobe siyo yubaka we dia. Inzobe siyo yubaka. Diane. Reka je nazanye umugore w'umuntu. We dia. Na vyumye. Umviriza rero. Vyumye. Kabura. No kubw'umunyamanganizi. Umugabo wawe nyine akaba ari waguhanagura ibirago kandi byo muhinga. Inzobe nk'iyi none Nenda. Inzobe. Nakureke sha, nakureke sha, sha mushinga ntahe wawe. Ugenda umenye ibyo mu rugo iwawe, twebwe iby'iwacu Yeah. bireke. Twe twifitiye urukundo. Umuhungu wacu waramuhaye ibi. Yewe, imiti ya Namuhaye imiti iyo. ya twari kumwe. Ndabibwira mama. Twari kumwe. Inumire ndamwishyura. Reka ndabibwira mama ibyo mbonye. Sheshere twaduka. Mama yahora abivuga nkaharira. None iyo miti Ariko nayo uhaye uyibona? No munsi ndabibonye. Ubonye iki? Wewe Ubonye iki? udufitiye ishyari ko Kabura. twifitiye umwana. Twikundanira. Kandi Kabura. twikundaniye nawe Dufitiye utabyara ishyari. uragenda uvugana n'ibyo mu rugo iwawe. Rero ntabyaha ibyo birakuraba. Nawe ibyo birakuraba none usanze Ibyo usanze ariko ntibikuraba, ndamwita. niko tugirira Reka ishyari. turikundaniye. Kutugirira ishyari. Kadabibwira mama, Kabura. Ubwige. Hama Ndazi mama Aza dusohora. arazi None ubusozi azadusohora. bwinshi, ndazi azokwirukira. Ninde? Ndazi Anyirukira. uzokira. Anyirukira. Umugabo wanje urabona ko nomuha umuti, jewe ndamukunda. Arankunda. Nawe iryo ni ishyari ry'uko twikundana. Ndabizi n'amaso yawe arimo inzigo, ndabibona gusa. Inzigo. Reka ngende kubibwira mama. Iryo ni Ndazi. ishyari ry'uko Reka utabyara na kirya Ndazi. kigore cawe, twe tureke. Bwira ku mugore, reka ngende ubu nyene nduhukira kwa mama. Genda. Ndazi. Genda, twe Ndabimubwira. turekere urukundo rwacu, genda. Kabura, ndazi. Genda. Mama azokwirukira. Genda. Ndazi. Ninde yari Genda. yaguhamagaye? Ubandanye gukunda. Hano hariho uwari yaguhamagaye. Abashe gukundana na ruryo utabyara. Mureke shico. Twese twifitiye Nukira agahungu. ndabizi uzosaba imbabazi kandi Jewe niwe imbabazi jewe. uzorikurira. Hewe, Saba imbabazi oya, jewe. genda, hari Aho. uwari yaguhamagaye. Ahubwo Bisa nabi. Naenda kuonoye babarira shire naenda kuonoye. Wabonye ndaguhaye umwanya mutoya rero, nawe uca umenyera, umenyereye. Oya, naenda kuonoye kwa naenda kuonoye. Ntumenyere. Sinkukeneye. Sinzi zaho kuri ani ngene aro avirukanye neza kenda mushe twadukana. Webira. Gutabira. Ubu urabonye kundamutsa ryari warankomoye. Reka. Ryari urankomora. Reka kuntegesha n'ibyo bihene byawe. Erega je ntiwonkoresha nkuko ukoresha umugabo wawe. Nzare ndakubwire sha birahinduka. Je sindi Kabura. Ntupfa kubona narakwinumiriye. Ntupfa kwinjira mu ngo z'abantu. Uvuga ibyo uvuga. Mpera ku kiziriko c'impene ndazi nkubu nayo newo havu yiroga nkuko warotse umuhungu wa mama. Niho kibimenye. Urya sinamurotse. Kandi amukunda. Ntuzusubire kuturinjira mu bintu by'abantu. Reka sha. We ntabyo ko namuroze ubibona. Mama ndazi uzomubona. Mama ntiyicaye ndabizi. Urumva ntawe nzi. Uguma umukoresha ko muduteranya. Amasutiye yose umuhereza amesa ivyomba niwe yirirwa aroza. Ndamuhaye nase umugabo wanje. Aho nta ba Diane bose. Nawe muri nzigo. Wari muvukana. Buriza renda kubwiye. Umviriza birahinduka. Kandi we niho utagira indero uzurinjira mu ngo z'abantu. Ndatagira indero. Niyo umuntu ariko arakubwira. Wibagiye ko ndi muramwawe. Ne navyase. Navyase kuri muramwawe. Ndirasha. None we ngaho. Umviriza ndakubwira. Kuvuga ko namuhaye umuti. Wowe atawo bawuhaye impene ziraba umugabo canke ziraba umugore. Amatungo y'urugo araba uwo ari we wese. None we ko waciye uza kutwinjirira kandi uzi ko biraba uwo ari we wese. Ibyo koza ibirato by'umugore ibyo si ntibiraba umugabo. None hari na kimwe si iby'urugo. Ndabizi Kabura mama ariko aramwirukira. Ndindira nakira iyo nzobe ndazi zocuya useruke kurusha nyamwema. Azoyinkurako. Azoyigukurako nyine. Ndakubwiye. Ibyatwe n'umugabo ntibikuraba. Uranyumva neza. Wibuke ko ndi muramwawe. Kurugutura ayo matwi yawe. Buriza dia, je sinkeneye yuko ngira nk'umugabo wawe. Nyamba twese waje mu rugo iwacu kugira ngo twifatire. Rindira ndazi mama ntiyicaye. Azi udutumba twishi. Yose kanatsinda kutagirira n'indero. Ibintu byose ni mama, ni mama. None se we yatuvyaye. Utavuga umugore wawe. Umugore wanje. Behaje utamuvuga ni kubera iki? Umugore wanje ntakuraba. Ku rukundo rwacu. Umugore wanje ntakuraba kandi natwe turakunda. Umviriza renda kubwire. Ureke kumena umutwe kandi ureke kunyinjirira mu by'urugo rwanjye. Umugabo ndi nyemba naramuhaye umuti ntibikuraba. Naho no umuha nawe uhaye umugabo wanje sinawuhaye wewe. Zodurareka kwinjira mu bitakuraba. Abagore b'iki gihe twaragiye mu muji twarikwegeye ashi twarikwegeye kabisa. Birahinduka uno musi niwe yotsa amasahani, niwe ateka, niwe asenya. Naje umugore wanje byose ndazi ndabibwira mama. Yambara umuti yamuhaye amwirukire. Hem. Kibuga ikintu nagomba kukubwira ahanini si bijya nahereye ko kukubwira. Je ndiko ndaraba urugo rwo kwa Kabura. Ingorane gusa nawe utahaje. Uraraba uhasimbire mama. Kabura burya arahazi. Ryari narahicishije. Sanga ariko aroza za kambambiri za wa mugore wiwe. We nyene? Ubivuga urabizi? Ngire ndavuga. Barankomo. Baragukoranira. Aho nawe ararose umukazana. Utamuhagurukiye. Oya ariko umuhungu wanje naho biri uko urya niwe mukazana wiwe. None ko aho yabyaye nakuzukuru. Wumva none atari umukazana wiwe. Ego kuba yarabyaye ndabitanga. Mugabo umugabo se wa cyamese ibyaha iby'umwana. Akongera ko akamesa n'amasutiye y'umugore wiwe. Kubera yarose umwana w'ishyamba. Umugore mwiza n'ububyara. Ubu rero urashyigikiye Diane. Ndamushigikiye kubera yarabyaye akuzukuru. Ariko arafata nabo umuhungu wawe nk'ukura. Oya kururya n'urukundo. Niwe ateka, niwe asenya. Mu ndimo ho urabona yuko ari wagenda wenyine. Basi yanka ko aruha kugira ngo kubera ariko arabyara nawe imbyaro ntiziromucokeshe n'ibikorwa bike bitamwo gutyo. Ariko nkawe nk'urya mugore wawe je sindanavyumva. Mama raba umwirukire Kabura. Kumwirukira ndavyumva. Raba umwirukire Kabura. Kumwirukira ndavyumva, hariho bimwe bimwe naje mbona, ariko umenye umugore yabyaye nawe shagira ijambo mu rugo. Wari ubizi? Ibyo nabonye si ijambo, ahubwo n'agasuzuguro n'akagayo. Ahubwo woho rero uho n'urundi rwego, kuko ujya mugore wawe urabona nta niyikoroka. Urazi yuko wofuma ubona witwe ntabyara niyikoroka uyibona nayo. Woho urumva woho ngira yaguhaye imiti imwe ntazi, kubera sinumva impamvu wogumye umugore atabyara ukagumiza mu rugo. Woho wumva aramarana. Jeho nuko ntamumesera amasuti. Ariko kabura byose ariwe ari yama abikora minsi yose. Mwese nukuraba nkabirukira, mwese mufise ingorane imwe yo mu bwonko yonyene, nta n'iyindi mufise. Wewe ufise ingorane yo kutiyumvira yuko umugore wawe wohindura ukazana uwundi avyara. Uwo uri kabura nawe umengo ni kidebere mu gukunda umugore, nyimba yamuhaye inyama y'iyinki ntavyo nomenya. Mwese mwabahungu banje ni ukubirukira, kandi ico kintu ngiye kugikora vuba. Ngiye kugikora vuba, kuko mwese muri bigoryi ukuntu ntimushoboka. Conda mama bahaye ngiye kuyibarutsa. Kumbura utirukira kabura, kabura we waraguca mu myanya y'intoki. Ndi hano jewe birahinduka, nzoba ndabibona. Jewe nuko atabyara, mugabo ntakora ibyo ambwiye byose. Birahinduka wanje, urakunzarira kuwucukuruka akaza karantonoza ibi biharage. Ndabira nk'ubu ndabitumye ko umugongo nduma. None n'uwabyaye mengo bamuhaye imiti yo kumugira ikirofa mu mutwe. Reka ndindire, numva ngo Imana ikora hageze. Reka ndindire turabe yamara wapi. Mwambara arabyaye kuwucukuru, birahinduka wanjye, nawe akitwa papa nawe. Bawe Kubido, nakurombeye mu kigo ndakubura. Uye kunkumanira inzu. Mvuye mu nzu ndakubura, mvuga kanza kukurabira. Nahize mu kigo ndabura, no mu nzu ndabura, ntabwo ndaza kukurabira. Naguma ndakuramutse n'ukuri nawe ndakumbuye. Nagira warunzaniye akuzukuru simbagize nk'abandi. Waruje ndakurabe ngene umuhungu wanje yita ku rutara akakugaburira byonyene, atani ico uriko urahereza. Uhereza ico gisigo kiri mu nda ngo ni inda umwobo, inda ntizivamwo ibibondo. Waruje ndakubone byonyene. Narakwihanije n'umunsi umwe, jewe sinzosubire kukubona imbere y'umuryango iwanje, ariko ubu uraca mu kigo ugavyukiranya mu miryango yo hanze ngo ata n'umwuzukuru unzaniye. Ubu unzaniye iki? Sa mama, singo mubwira amajambo y'incamugongo nkayo yose. Yego, kubera ntababaye. Akuzukuru kararyoshe. Ubona ibi biharage ntonye ku mugongo, iyo bafise umwuzukuru ariko arabimfasha kubitonora. Mama, reka basi ndagufasha umwuzukuru wawe, ndagufasha mama, kuko umwana sivyo ndamwiha, kuko yaba arivyo ndamwiha iyo akamaze mu rugo rw'umuhungu wawe ndabaramubyaha. Vugisha ukuri, waje kurya ibiharage gusa vyuzutse inda, nta kindi kintu cakuzanye ngaha mu rugo? Mbeho mwari warigeze uniyumvira ubwira umugabo muje kwa muganga, uraba ufise ikibazo wariwe? Mama, twese turakomeye, ndizera ko dukomeye. Ukaba ukomeye ntubwire n'iyikoroka nguje kumfasha, nguje kumfasha. Mama, reka ndagufasha uwo gufashwa. Mvira mu biharage, mvira mu biharage! Nakubwiye ko uzogaruka mw'uru rugo unzaniye umwuzukuru. Haguruka umvira mu biharage, sinzobitere bireke no kunamera ingumba nka wewe. Haguruka umvira mu duharage twanje. Uragapfa utamfashije gutonora. Ubona biba ndiko ndayifashwa n'umwuzukuru wanje. Haguruka umvira mu biharage, sinzona bitere bireke kumera. Urugo rwanje rwarahumanye, urugo rwanje rwarahumanye ngo rujemwo abakazana nka wewe. Uwo kubona yogira ngo uri umuntu. Mvira mu biharage, vaho! Mpaguruke banza, haguruka, haguruka! Inzira yakuze nkurayizi. Haguruka, waba utindiwe ngo uraba akazana ngaho itura agapfano tabaye umukazana. Wowe ukaba umukazana, ntube waje unzaniye umwuzukuru ngaho. Uzubwira umugabo wawe ntimuze mungarukire mu rugo mutaje kumbwira inkuru nziza. Ewe n'ibiki ugenda uriritse? Niki? Hewe nibiki? Mama wawe ariko arantuka ngo simbyara. Nagirukiye muri bya biti b'inzuki zirakuriye. Ehe mama akurijije gute? Nzi ngo mama ngo simbyara. None yakubeshye ibyara. None ubu Rero nawe uriko urazwa uriko uvuga amagambo asohoka. None byara. None ikibazo ni ikiwanje ce. None byara, none ntiyakubesheye. None hari umwana ufise? Imyaka 2 ntiheze tutabyaye. Nyovuye mu rugo nabira. None byara. Nzovyemera ko. Imyaka 2 uraho urasamye, nikutu zitwarete nkuko mama bivuga. Nta mwuzukuru afise. Mama ntihaheze amezi 3 ataza mu rugo iwanje kubera wewe. Hasigaye ugaca uzurarira ngo simbyara. None yakubesheye. Imyaka 2 ntiheze ata mwuzukuru umuhaye. Kandi mama ibyo ambwira vyoba ari vyo. Ubwo umurya ibiharage ndasuma ukarya. Nakubizi na wowe nyene. Ahubwo mama yavuga buhoro. Uguma wiritsa. None akubwiye yuko utavyara, ntuvyara. None hari umwuzukuru ufise? Imyaka 2 ntiheze. Mama ntihaheze ukwezi ataza ngaha, kwanza amezi 2. Ntuvyara nyene.